Ravguangc khou daina thuanc ku e. Kumna tingnei si bam khwan sini, tat kalu kalai khwan mpeyna khang katuakmei kum e, zunai bam khwan bu sini, nzianmei, aram Khoupum area tuang leaders guay, Khoupum Area Village of Council, khatni Zeliangrong Students Union Khoupum area, khatni Khoupum area Longmei Lu Phuang, khatni churches tuang leaders guay, khatni LSP tuang leaders, khatni members azuh guang tangna bammei, khatni youths tuang leaders guay, khatni members azuh ni gang bam e, kumna pui swmei guay, azuh rui na kumna dungc niw na dungc na bammei khang tei ni mpeyna khang, neihlamei, thuanc kumei ndauhmei tuang e. Meic guayna ru khou, Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw di o. Thow thow tei invite swlou tina, kum sou samei tuang details sw ai ni thay tam makmei tuang se nai the. Aniu tuang Meipui Lungdi region tuang authority guay rui na invitation tiilou tina, meeting khang guanglou khang kabailou tina, guang tangna bammei guay ta, kiammei daihmei kathuina ta, kumna Ravguangc zanc khou rui na neihlamei tuang salam timei tuang e. Kumna aniu Zeliangrong United Front tuang leaders guay, atuang colleagues guay tei ni kumna thuanc kumei ndauh e. Kumna leaders guay hei katuang katuang assignment baina, katuang katuang baina tatmei nai the. Hei zaeng rui na, cabinet guay, khatni regional authority guay ni, maansei gayna guang tangna bammei tuang ni kasiak kumna aniu tuang problems ni kumna nai mai the. Kumna, tang gay makmei kakum kaganv rui na, situation rui na compel swmei twna samei ta the. Aniu kaganv samei ganv khou dimluan lou makmei ganv khou, ehe twna, suaimei ding the. Kumlou kham ti si nai the tuang twmei tuang, aniu ning ngam makna bammei khang suang thu, kaganv tina nai bammei tuang dak khou, kaganv risak bammei tuang dak khou, dungc sam lana kaphian sam ti thei, gay pulang na cho twmei tuang luan khou rui na kumna, mathang mathang meeting hei organize na takaina bam tuang e. Monday nungc tei, date 27 nungc tei, Taipei Lungrian tuang meeting sw e, tingpui khou rui gangmei, Namching, tangmei hei, at least 30 to 40 villages nai e, maansei ganv thei bu kaniw mak guang tangclou e, kaimei kummei mpeyna khang lengthy discussion hei kumna nailou kan the, tei Chirumei, Aimol, Kom, mei nunc nang guang tangclouna, meic guayna kaikai tu cho the, meic gayna bamlouna meic guayna kaimei kummei, sw sw ri swmei twmei hei, kaganv le chana tei, chana ma twmei tuang luan khou ni neina kan e, Zeliangrong political movement hei, tabui phau, aniu process hei tabui na tat bam tuang cho, development hei tabui phau naina bam bo, uai pan dai, uai pulak dai, twmei tuang luan khou ni kumna meic guayna neina sa mak bi ganv ni nailou kan e, positive response lu tiilouna, meic guayna samna ding na ding e, twmei tuang slogan sa zu ni kauna, declaration azu ni kumna lalouna, meic guayna samna ta ni na de, sw ri sw bi ganv ram mak ge, meic guayna, chuzaeng aloumei tuang guay, peaceful coexistence samei tuang line khou tei meic guayna, gay e samei tuang luan khou ni kumna meic guayna dinglou kan e. Kumna mathangc tei Wednesday date 29 tinungc tini, kumna Nungdang circle, khatni Dolan circle, circle kanei kariu tana meeting swlou ta re, maansei more than hundreds, kumna kaniw nang tana, mi khou tini, kaluai tana aniu tau, sa kai kamei tuang topic khou ta prevailing situation, khatni Zeliangrong political movement, mei kanei tuang, pari ti kumna ravchap tana kaniw ni meic guayna khang, positive response tiilouna kumna kaniw ni kumna hanna kan e. Kumna Dolan hei kahak tini date 30 April khou tini kumna Pungring khou rui kaimei Lungsum Tangmei nganv, Noney area twna sa na khou sa na sa khang, kumna mei niw guay ni kumna guanglouna kaikai kapu ni meic guayna pari ravchap the. Ri sw bi ganv ram mak ge samei tuang tun tei meic guayna kumna dinna bam the. Thowkumhmei rui na, sw nina di ne, meic kum khu bam khou mai ne, thak man the ne, kaumei ne, yan yan the ne twmei tuang azu, ram dui chutna bam sini zauc bam nina sw ne twmei kummei tuang git bammei ni mpeyna nai. Mi khou aniu ni how bam mai de. Rey rey na aniu dungcna zauc bam ram mak ge. Feedback swmei tuang ganv nai puni, reply ti ganv nai puni masei sam. Mi hei, it depends upon time and situation. Kakum kaganv thayna sw makmei ganv khou, ri sw pilak sa ma, khuk kaina pakmei tuang, zauc how lamei twmei tuang luan khou na sw pha pakmei tuang taanv taanv ngam pla de aniu twmei tuang luan khou ni kumna meic guayna ravchapna gay ding e twmei tuang luan khou meic guayna ni manuh how na ni gang e. Hei zaeng rui na aniu ri hei sw puni cho, sw pla cho samei tuang meic guayna tuang lungning khou kathuk nai, duan manmei lungc gay nai bammei tuang azuh tei how zaeng ruina, kakum kaganv le tu kaganv khou mi tuang meeting swloumei ganv khou, Zeliangrongmei ni ramdui kai nai ni katuang hamh cho sei, Zeliangrong United Front nai bammei khou ni tu kummei tuang question azuh sina dam bam nuhmei tuang se khe tuang kang how e. Di zaeng rui meic guayna advance swna dinclualou puni di thu, sw khou ta bam puni, sw nai ta bam puni, kum khou ta bam ni, kum nai ta bam puni. Aniu khang sai tat gut dulang hing mak ti da khou, meic guayna phiat e twmei ta mai tuang mak e twmei tuang luan rui kumna, ai ni hui twna kumna tau, Hollywood Talk si ta kai ta tuang na ready swna ni bam tuang e. April last khou bam ni tuang e, tu kumna program azuh ti kumna polite sw the. Aniu ni postpone sw khang salou ta the kumna May lung khou tu compulsory kumna aniu talk si ta kai tuang e twmei tuang ni lung gay ni nai the. Kumna kasi kaikhun first day khui ta tu khou ta ka bam khou ta khou khou bi suri swna zungza nam thau e tho. Hei kummei nai de kaikhun katip hei mi twmei kage nai de twmei tuang lungning khou rui na kumna gang tanglou tuang e twmei tuang gay bam ni salou nimei tuang e. Hei kummei tuang meeting kadaw gaymei la tawmei khou advantage lamei swna, kumna Zeliangrongmei tuang political issue tuang luan khou aniu kada kada kum ra tat kana bam tuang ni the. Mi tuang hall khou ni aniu dungc chaklou wat tuang ni the. Kumna GYA rui na ni ganv kathuina khang aniu tuang approach swmei tuang ganv guayna kumna hall hei kumna tii patlou tat kana kage naimei tuang arrangement swlouna bammei khang tei ni, GSA, GYA tuang president, secretary khatni katuang authorities kaguay tei ni kumna thuanc kumei tuang akian na ni ai kumna tina palou nimei tuang e. Kumna Zeliangrong twmei tabui khang dina, Zeliangrongmei tuang demand khou tabui cho, ZUF khang khou tabui cho, tabui khang nai tuang cho twmei thu kei kai khou ze ra khatni kumna aniu rana bam the. Kei thu Zeliangrongmei tuang demand thukmei mpeyna, kasap kasap azuh thu Government of India khou tiiloumei thu naina bam e. Thukna aniu thayloumei tuang points kathukna kumna ai reymei kumna salou ni e. Mei kathu, for creation of Zeliangrong Union Territory. Zeliangrongmei tuang Union Territory, kariumei tuang territory, kariumei tuang kandih akhat tiipat khang samei hei, kasiamh khang twmei hei aniu tuang tammei akhat e tw la e. Aniu tuang objective akhat e. For creation of Zeliangrong Union Territory. Kariumei tuang territory, territory kasa tei kandih akhat ram kum khat aniu khang administration akhat swna lungc nuhmei tuang kandih akhat aniu khang kasiamhlou ni de tw la e. Mi hei tiilou da ro, kalam thu, mi tii makmei ganv khou aniu minority swna bam tiam, bam tiam, bam tiam bam tuang. Assam khou chai tat, Nagaland khou chai tat, Manipur khou sa kumna chaina bam. Mi guay rui na thu, katuang katuang state la Zeliangrongmei de twna sa bam mi sa di tho. Kariumei tuang platform hei kasiamh kan makmei tuang naimei zaeng rui na, Union Territory, kariumei tuang kandih akhat kasiamh pai twmei kage nai e, twmei tam number one e tw la e. And number two, for Special Development Authority. Development mak zaeng rui ram guayna khou aniu third class status khou ram guayna kai ngan kham liang kamei khou sina ta lungna bammei na. Kalam khou aniu tu development mak nina, development khou mpeyna khang tuanna lungc dina. Hei zaeng rui na special sw kan e khou development authority samei, Special Development Authority samei, Zeliangrongmei tuang Union Territory lou mak tina de twmei tuang ta number two e tw la e. And kathumhmei khou, thuk liangmei mei khou tabui cho khat e, recognition of our identity. Recognition of the Zeliangrong identity. Aniu tuang identity mak sa tu aniu tu kumna maanmei tuang zay sw puni the. Thow kummei kasei ta the lost tribe, kauna kummei ta maanmei tuang zat ti the, maanmei tuang tribe ti the, twna sana bammei. Mei kumna aniu ni maan le twna sa ngam mak e. Kalam thu kabam kabam maan bam khou twna ti the. Bangladesh tuang Sylhet Nagamei guay, Zeliangrongmei guay maan nau twna ti. Meghalaya tuang Happy Valley tuang Zeliangrongmei guay maan thau twna ti. Kau dat mak khe ta. Mizoram tuang Zeliangrongmei guay, Ruangmei guay maan thau twna ti. Katuang identity ti mak khe na, zat guay ta khe na. Thowkumhmei Khasi guay ta bam nuh e, thowkumhmei rui na Bangladeshimei guay ta bam nuh e, thowkumhmei rui na Mizomei guay ta bam nuh e na. Aniu kumna ai guay ta satisfy na kau na tu. Hei zaeng rui na recognition of our identity is a must. Suai mak aniu ta ti ai, aniu identity ta ti hei recognize swlou mak tuang nuh mak ge samei tuang puat. Hei, aniu ranna government khou kumna, aniu tuang demand ta ti kumna include swna bam tuang. Mi zaeng rui na, lwmgaymei nai, government tuang assurance azu ni tiilouna gang e. Apai Rani rui na ring bammei ganv khou ni, lwmgaymei latkaeng azu tiilouna gang e. Kummei sw kiu thu, taanv khou swna guan pat ngam mana. Pat kan hei, kaganv azu ta kan hei. 1993 khou rui na kapanty patlouna tat kamei taw zau ti thu kum decades azu tang ta. 93, 2003, 2013, 2023, tingkum u tu di na. Heikumna bammei zaeng rui na, kamei rui na chaeng gaymei talou du, kataw kana swmei guay rui na, giak katam ta thay mana, sw than thay mana bammei thu, aniu ru khou ni, nuan thei, kapu kapouc tuang chaeng sui thay makmei, kapouc kanei tuang, hamh ki thei kapui kanei tuang, lun thayna, si gay zauc thay makmei maansei nunc tu, twna aniu ta ni, salou du puni cho, kamei tuang puat ni, mpeyna aniu khou nai. Mi zaeng rui na talk si azu kumna tat duna ni bam tuang. Tat duna bam tuang ganv khou, Government of India tuang response azu kumna tiiloumei. Oi, nuh gay khang ni salou nuh e, nuh gay khang pak lak sa nuh e na. Nuh gay khang saloumei tuang lat zaeng khat hit back tu tina. Nang mi nai kum sa nang samei tuang, kathang nang nai nai tina. India mei pu guay khang ni lat sa nuh e na. Kumna na apai Rani saloumei tuang lat kaeng guay ti aniu record swloumei zaeng rui na, asai sa ding the. Nang kum sa tuang ning the mi ganv khou. Zeliangrong tuang special package ni ke nang de kaniw kunai sa kana di tho. Development Authority siam bam ni sa kamei ki tho. Delegates azu rui na, maansei riak sinei riak kachap rui na, apai Rani pui rui na duak na, Prime Minister tuang level, khou Home Minister tuang level, khou na puri ralou twna, yes, we will do something for the Zeliangrong people, sa kamei tuang lat ki tho, twna sai sa kamei tuang, pak duak ngammei lat tuang lat re. Guat na san ram ai la. Asai ai dam duak na guay tuang sa sa. Zek khat na nua ta, katham mani na. Mei nai ti nang kadai kadai thau kumna. Mei nai ti nang kum sa kumna. Khou kadai kamei tuang lat ti. Gam bai than aniu puat khou. Mi ni kumna Government of India rui na support mei keng guay ti aniu note swlou bam na. Experts azu talk khou lai lou kana. Think tank azu lai lou kana note sw bam na. Mi ganv khou India mei pu rui saloumei tuang lat tei, zek khat na aniu sa na ni bam tuang ni cho, tu, kaluai twna mat tina, atuang, khat tuang luai tuang situation tuang line khou, rih swmei swmei tuang lam ti dang chap mei hu mat tina, ai mention swlou nimei tuang e. Kumna sai, rey khou. Historically speaking, Zeliangrong movement is older than the Naga movement. So we understood the history and struggles of the Zeliangrong people. India mei pu la re, aniu talk sw ta bammei tuang ganv khou, India mei tuang representative guay, guang na, lead swna bammei talks team khou tei, A.K. Mishra rui na lead swna ngang tuang e. Kamei kumna sa na bam tuang e. Yes, historically speaking, history khou base swna sa ti ti thu, Zeliangrong mei tuang movement khou thu, Naga mei tuang movement khou phang ding thu, rey ti samei tuang lat ni, kamei thay na. Ti zaeng rui na, Zeliangrong mei tuang history, khatni Zeliangrong mei tuang struggles, karam ngang kamei kaguay ta tui, Zeliangrong mei masei guay ta tui, Government of India na thay taw luna bam ti de, kamei tuang lat, keng hei, rey kamei pam e. Number two, India consider Zeliangrong issue and its people close to our hearts. India rui na ningtowlouna bam e, thaylouna bam e, twna samei thu, Zeliangrong mei tuang issue, khatni Zeliangrong mei tuang peoples kaguay tui, aniu lung khou na louna bam e tw tuang e. Kalam thu, nangniw taanv na kamei nangniw tuang history, nangniw tuang struggles, taanv na kamei tuang kaguay hei, India mei na, aniu, India mei tuang lung khou, na louna bam e, sana kaba tu, something, nangniw tuang tiilou zimei tuang puat tei, tii khang aniu arrange swna bam e samei tuang meaning lou e na. Mi tuang latkaeng kahei kumna kamei kadihlou tuang e. And third, we understand that ZPC movement is a democratic movement, and the current movement through ZUF is a new chapter of the same struggle. Aniu thay e, samei thu, Zeliangrong People's Convention twna Ranima Gaidinliu rui na president swna tat gang kamei tuang movement tui, democratic movement e twna ta. Asei ZUF rui na tamei sinthauna, rikuan piulouna, sw kummei tu ramh e na. Democratic swmei tuang line khou, peaceful claim or agitation, katuang rights ta claim swna chumti na, aniu khang tiilou zimei tuang di cho hei khou, aniu ni India mei na twna aniu khang ni kummei swlou ni di cho, aniu tuan lamna lung ni cho, ryanra lamna lung ni cho, mei na thu swlou na pu chi twna, tahunmei tuang chaeng kam de na. Kummei sw tiki thu, asei, mi tuang follow up tei swmei swna, ZUF rui tei gut bammei tuang puat tei sei nangniw tamei sini rih puan piu e. Kummei sw tiki thu, struggles sw gang kamei tuang, karam gang kamei, taanv gang kamei tuang dabi ti thu nangniw leiri bu khat khou ma, same page, page akhat khou nangniw nai bammei tuang latkaeng kum tuang de, nangniw tuang movement na. Democratic movement rani ganv khou sw bammei tuang ti le, sei ZUF sw bammei tuang puat e, in the same page. Kapak khat khou hyloumei tuang latkaeng kum tuang de, twmei tuang lat bam ni kumna, kamei mei na masalou ma e. Kumna, padeihmei khou kumna sa e, it is a good thing that the arms group and the Zeliangrong civil organizations are on the same page, twna sa ta ma e. Mei khou thu, peyna gay, rih phianmei le, tamei sina ta bammei le, tamei sinmei Zeliangrong tuang civil organization guay le twna, tat cham lana, pari na cham lana, gang cham na bammei hei, aniu khang huaymei peyna nai. Kalam lo, mei baihmei tuang rih phian na kum mak khe, NSCN sa khang, NNPG sa khang, pari ha khang talks gang gang tuang, tuang khwan lang na kan de. Bam e, IM ta IM lang na gang puni, K ta K lang na gang puni, C ta C lang na gang puni, heikumna gang kan nai. Civil organization le kariu na pat mak ge pala kan e. Oi, pressure group khou thu, Naga Hoho or United Naga Council or Naga Mothers Association or khat khat kai bam na. Tabam kan si nu kariu na, kaniw khat na talks tatmei tuang, political talks tat kamei tuang ma na. Kum twna thaymei na, civil organization guay na, NSCN na ta dina pari ramei, or NNPG na ta dina pari ramei, Government of India tu ramei guay tu, civil organization tu gut king ta makmei tu, adih phau chuk sa khou, adih phau la sa khou samei tuang CSO guay ta si thaymei na. Kummei sw tu tatmei pu tei pat ra. Heikum, heikum, heikum tei gay, gayna pat ti sina, as peyna positive sw tei gay hak khe patna ra zu zu ta ra se kanina guay, wow, NSCN tu sw sw ding the. Pari gayna hak kei di kum ning di ki twna, tatmei khang suang sina, kai bamna dungcna king bammei guay tu rui na hian thay hian thay ha thau ra. Heikummei tuang puat aniu khou nai mai. Kiu thu aniu zauc khou kat nai mak khe kalam no, Zeliangrong civil organization kazauh na, khatni Zeliangrong State Working Committee kazauh na, ZUF sa na ramei na, tangkhay tangkhay twna tat bammei tuang lat te. Kumna ai nuh gay sa tini, Statehood Working Committee rui nuh ta ramei na, mei chairman pu tei kanei na swna dam sam tuang de ta sa na, kakham kanmei tuang mak, gay tuang gay sa kan e, si tuang ni si sa kan e. Mi tuang witness tu, Statehood Working Committee, Zeliangrong civil organization across the three states of Assam, Manipur and Nagaland tu kazauh tuang talks pum, Manipur tuang representative, Assam tuang representative, Nagaland tuang representative kazauh tat kan bam tuang ni na. Mei tuang ni ching ching le aniu tingna, kai kai pu flight tickets, current booking sina swna siak tingna aniu tat bam tuang e pala te. Hei zaeng rui na kum ti pi zaeng rui kanu samei tu, tin kan hei swna tamei sinmei group le sinmei group talks gang tinmei twmei rey ni reymei di aniu sa riumei nai na aniu sa na. Hei zaeng rui peyna lwm gay, positive development will soon come up. Suai mana gang puni development samei puat India mei pu sa kalam do. Mi khou ra pa, ZUF rui lat kha sa, Zeliangrong peoples guay nuhmei sa ti tu khou kum tu solution. Praja guay sa tha tu, ai, mei tu ti tu bam samei aniu tu ti sa da, ZUF rui sa da puni, ai, mei khang na rui kan thaymei rui kan thaymei aniu kat bana thaymei pu, lala tumei aniu thaymei tha puni, aniu ka khou bi tha puni si. Ni development che, I mean, solution tuang che lu, u thu di na lat re. Kum tu pi zaeng rui group kanei di oppose sw dat mana, ZUF rui samei tini nuh the. Namei thei, CSO guay samei tini nuh the. Talks team swna khatna kasiam na tat gut bammei hei aniu same body di, aniu meic guay na nuh the twmei tuang lat sa le khou lat sa dat mak khe na. Kum ti pi zaeng aniu tuang solution tuang che na peyna na na bammei samei kaba, team kanei di na tuang bam tat gut ti pi zaeng rui na, heikumna positive sw hak na tat bam tuang e twmei tuang latkaeng tina ni, kumna sa towlou nimei tuang e. Kumna number 5 kumna samei, appreciate the role of Zeliangrong in Manipur crisis, maintaining neutrality despite strong pressure from various angle and standing strong on your ground, na sa e. Kalam thu, Government of India rui ni ta thuanc kuloumei Manipur tuang crisis, 23rd May of 2023 khou rui kahow kanmei tuang ri ta taman sw bam nina. Mi lungc khou aniu rui khat ta se, gu sw ga swmei tuang swlou ti mak na. Ganv khat liang ni tat mak, ganv khat liang ni tat mak. Approach peyna sw di ni, kanei ni sa, kaumei ni sa. Kumlou, kumlou, tiki kasi kha pat, kha gualou, kha lou twmei tuang puat. Tat pat tat gu nuh khana sina, or duk kailou nuh khana sina, or kai nuh di bam gu nuh khana sina, kaumei guay khou ni, lungmei si kai nuh khana, kammei tuang khat. Senapati ta kan nuh khat, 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 mei tuang bai khat, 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 please. Chuzaek lungclou khou, kai kanmei tuang zay azu how the, kai kanmei tuang mei guay azu how the, kakai sa patlouna pak kanmei azu how the, khat le khat ta, zay patna kap kai kanmei tuang, dang kai kanmei tuang azu how the. Mei rui sina aniu pianmei the kena, aniu tu mei tuang tuang tu, please don't try to break in. Aniu tu sing gu ta khang, zay gu ta khang, swlou riu twmei tuang gay bam na aniu. Kaniw khou ni request sw kadat khou ta. Kumna neutral swna bam tu zaeng rui na, Government of India rui na aniu ta appreciate swmei tuang latkaeng kan, mei tuang talk khou ni masalou tuang e, mei tuang gay bam na tuang ni masalou nimei tuang the. Kumna sw tu kummei khat na, Zeliangrongmei guay ta mei kadiuloumei nai. Take a fresh look on the division within the Zeliangrong society and try to solve them. Zeliangrong hei kara si the twmei tha e, kasak kalap gay the twmei tha e, organization si, sa da ngam mak khe. Kasak, kasak, kasak ai, Zeliangrong Union de twmei sa, Zeliangrong Body de twmei sa. O, hei ai na, Ruangmei Council de twmei sa, Zemei Liangmei Council, Kummei Union de twmei sa, Joint Tribe Council de twmei sa. Kanam kanam khou, khou bam de, kanam khou de, please. Take a fresh look. Kalum ai tu zau han tu. Nangniw Zeliangrong society, within your Zeliangrong society. Nangniw society lung pat khou nangniw guay tu zau na, thought, tulou tu thei, yan na, gay ran puni e, nangniw tuang. Mi tuang lam ni aniu ta katiuna bammei gaymei tuang ni na. Aniu kaikhunc tuang chwn cham lat cham bammei tuang lam tei, meic ram pu rui na, gin pu rui na, nangniw chwn cham lat cham tuang sua how, samei ni, khou ai numei khat, aniu meic gaymei tuang, pa ta khat e, twmei, kumna aniu la bam tuang e. Kummei tu ti thu, kaniw understand swlouna bam e, Zeliangrongmei khou pey nu fight ta swna, kasak tu, kakiak azu bam pat bam kan sini, political solution na, mei tu ni tina ni na khat e. Hei le, khou political issue pursue sw bammei tuang tu na, kei kum sa na, Government of India tuang position khou na clear swna bam de, ni na sa ni na khat e. Kumna sa e, we must continue through our engagement, and it is a yes for Zeliangrong issue to solve. Aniu ni taw kat kei na bammei, phi rana bammei tuang hei, continue swna bam khou, aniu engagement bammei tu, taw taw, tok kei na bammei tuang e. Mei, Government of India khou nai the, na tuang ni, kanei kumna saloumei tuang e. Kumna kei na kan khou, we should discuss about practical approach and solution. Tukiangmei thu, guang kang na bammei puat tu aniu sa di khou. Aya, we should approach to the practicable approach and solution. Guang kang bammei, feasible swmei, katuang feasibility ta, mei khou kum India ni ti ngam e. Aniu ni la man kra the twmei tuang puat tu tei, bang na twmei guay, kam mei, swsui liang ai di ki bammei guay khou. Mei kamei la position asa na guay lou ma nai na bam tuang mei tuang, twmei guay na, kathai sui na kathai lou, sum tuang mei. Kalam thu, India tuang kating azu swluai na bam di si. Operation na. Ma aniu North East khou last khou, North East, tadi hei insurgency rui na, control swmei tuang, kandih khat the twmei guay tei thay a bam na. Lak twmei tuang tu ni nai kan e samei tuang, Government of India la policy e twmei tuang ma, than nai na bam tuang the. Mi lungc khou e, zay lungc khou, thiak tuang zay tuang lat aniu galu na, political settlement sw tuang e samei tuang na, ram na, talks team rui na karam na bam e, tuang na bam ni, meic guay na khou kumna, katow ni na bam e. Hei zaeng rui na, ta nimei tuang taanv azu nai na bammei ganv khou, meic guay na, sa ti mak khou, sai tuang na bammei guay tuang cooperation kum mak kha, aniu sai khou ding na kau bammei guay sa kan dai. Hei zaeng rui na, together we can win. Kaniw, kaniw thu, cham kaniw thu, anti sw thu. Tiki thu, aniu na ta thu, how na khou hei, how howmei kun ta bam tu, si le du kumna lungcna bammei tuang position khou aniu bammei tiang sa tu, gay zianna lungc bammei tu, kaganv sw aniu pal bam khou mai sa bam ge tu pla ta re. Tiki thu ramh khat ramh khat khou aniu ta kaganv sw ta khou kumna, kaklou bamna, sw bammei tiang na. Hei tu hamh mani sw twmei tuang luan ta aniu counter twmei tuang, kum zauc ta defensive response na dina aniu tina bammei tu pla ta re. Mei khou e tina aniu salou nimei khou, uncle mei ba rui na karam kai the, suangdal khou. Hei guay rui na kumna mei lana, ching ching la la gather swna, naimei makmei phungc patna tap tana, sw kai kani na. MLA guay ni le, adu tu thau na ti ta katuang de. Aniu tuang local MLA di na ai sa bam tu e. Nangniw di na siam thau na ti tamei. Timei mei ta na, ai ti de ai thay di. Naga MLA guay ti the. Sailuan ta ni ri sw dat khang, siam kakha dat twna, MLA guay zu zu thau pat nang ta bam de. Kumna na, nang nang khou tinamei tuang nap sang guay, phu khat, phu khat zang. Kakai luang luang tinamei ti ti dat mak nga stock swna. Riganmei guay, tu zang nang khan thing bam ning the. Guay, nang kaguay khou, thau reserve lou ni nai, petrol reserve sw bam ning the. Mei guay thu kum nangniw, people representative kha swna kum khou mak tuang, mei thu na, ma kai khou tuang mei ni kada kada mun ti ta bam tuang e. Kalam tu pat punimei ze, mi tuang na pang mak. Hei, na tan ni da, nang ni nang zam part swna, tan swna tan talou ni khe gay na. Aniu ni, aniu zam part ngam le kam sw ta puni. Kumlou mak ki ta tuan dau aniu suai na lou tu gay mak e. Kalam dau aniu rek suan khou lou mei ta tuang e. Zeliangrongmei rui bam sina aniu ni kadai swna Khoupum area khou lungmei, nam ki Lungmei area, Lungba area sa khou, nam ki Taiphay lung lung lungmei guay red zone khou aniu bammei la na. Kai liak kai, tu kai, dak kai, zip kai hei mana bam ni ne. IT road khou bammei guay. Zip nu kha, kau ta rui lai kalou kaniw than guay. Dala sa na bam bam ne. Mapui, gu tamei. Tamei kai dam khou, di tina. Kaumei guay na pura sil tu, zip nu kha lou ni. Ping na pak the, kai samei thau ngam de. Mei ram mei guay na lut tu la na mei the. Bam ta bam the, suai lou mei the. Option mei na tina nai ma. Kummei ganv khou tabui tuang ri thau, than thau bam hei tuang guat khou. Mei guay na lung niw na bam e. Leader khou kummei kasaeng na rui na. Katuang khutuang chamei la mak rui na. Katuang kadaw chamei la mak na rui na khou hei. Kum tuang ni na, hak na lam ni suk ni ta bam la tina. Mei pu tu, sai hu pan na sa bam pu tu. Aniu hak kathei lam na pheng ngau kani dau di. Bam dram na khou. Mai suk na tu bam dram ni. Kathei tu mei pat ding bam na. Kum twna phaza guay tu dau hei. Zip sui, zip guay na mana. Asa, asa gang bam ni. Na, ai kum bam ni, kum bam bam na. Hei kummei ta position tu ta aniu na bam na. Hei tei na, sa pat twmei tuang luan tei, uncle mei ba kai ba, dan su kan da, kakai tat na tei aniu ziang na, zauc si, sa bam kalau mai na. Politically le ai sa bam na. Political issue dan ziang, mei mansei agu ta thim kai mei na. Kadai, liang bam ko thai kai ni. Zai tu kai lou mei tu tho. Azu torture sw kai mei tu tho. Sian khou rui dui khou rui na, aniu tuang resources azu kuat tuang kai mei tu tho. Kumna la sai pum tang kai hei nga ni khou mei la welcome sw ya, klara tu mei tuang na khang tho. Mei guay ta ni nu mei sa na ni kummei tuang tuan tho. Solution kaphung ta dam ni tho. Aniu tina hu kasuak pa na. Mun, mun tu, walk lou na mei tu la ta re. Come back home empty handed. Mei tu khat se aniu. Nai la na welcome sw mei. Zeliangrongmei rana de mei khou kata statement fight sw mei, mei tuang ngai khou. ZUF rana de. Nu mei, kamei khou welcome sw mak ge kamei. Sw tut, tai ni chu, nsa ni chu. Nsa ni sw mei kalou na ga mei sw kai de tu. Tai guay khou ni sa lak mak gang khou, kau mei sa kai khou ni, hei ning hu ning kakhang kakhang kazam sina. Welcome sw ding ngai, sw ding ngai, sw ding ngai, mei guay ni sa lak na. Mei bang khou tei aniu tuang, chakhwang sw mei, ni sa lak khou, aniu tuang chairman phung lou ra mei, sa kam swan nga na sina, welcome sw e, di ni. Phat ning tha nung nuh mak ge, NSCN-IM tuang movement na, Zeliangrong tuang political movement, MP sw e. Lani mak ge, kau thang, kau ding, kau thang, kau ding ngai le kana. ZUF Kamsuan. Kamsuan, sa de mak ge, ZUF welcomes the homecoming of TH Muivah, di ne. Hei kumna Aniu khou pat pat tu guna lung twna sw tuang e ai sa nimei tuang kaba thu. Tat kamei pari guay ta ai phungc patna ai sa nimei tuang ra twna na. Uncle mei ba la kuay pat de twna. Meic rammei sa kamei sa la na hei na plat de da. Kum twna, mei sa, samei tuang lam mei sa kha rui ai thay de. NSCN guay rui samna Haflong area khou kaina, K Somlung area khou, Imphal Pui area khou, Haflong Pui Chi Reng khou, ganja lou kapai kata kamei rui kuina. Mi tuang ai khou rui kapai na lat sa bam na. Zan rui swsui ni, swsui ni. Aniu ta the kabammei za the. Aniu mei guay thu. ZUF twna sa tu twmei thu. ZUF twna ganja lou sw kasi kai kuay thu, kani lou sw si kai kuay thu, swsui ding hei, swsui ding hei ta. Ai sa tu. ZUF nai thu, katuang political goal akhat naina sw tuang doi. Sw sw ri sw mak khang, heikummei tuang lou, kabai kari tat mak khang, nam kai gayna kakhou phay thau ban thau mak khang, political settlement naimei twmei kage nai, mei mak khang tei kum pum ri sw bam mei na. Nang ta ilou mak ge nang rui ata kagin han dat. Ata kaginlou mak ge, ta kagin han dat, kumna chuna lung pui ganv khou. Maansei khat khat thei kasi ku, za kum ri phungc pan lung, kani tu kandih kum lung tu la di ta. Katuang katuang area khou sw sw nuhmei sw ta tu ne. Mei khang rui nang sa apex body azu naina bammei khou. Za kum ri ti guana, ganv khat ta kaginlou mak ge. Ganv hei na ta kaginlou mak ge. Litan khou, zauczang bammei na nunc, kau na nunc rui, Tangkhulmei na nunc pan, kagin na lou zaeng sa, za kum ri ti guan khou aniu tuang area phungc ngam mak tabui nung zaeng tu pla di da. Mi tuang khwan aniu understand sw mak tuang nai tuang. Thap tuang ni da sa na, ram sw the aniu tuang ma. Mei ta tei aniu, ba han mak nung khuay khat khuay. Kam thay ma khat na gang na, ra zu, zu lou aniu pou sw na. Mi tuang khwan ta gay de, aniu mak thuan khang. Kaganv, asa di sak loumei tuang dap khou aniu decision la tui la loumei. Kage nai, twmei tuang lat bam tei ai saloumei na de. Mandala tei kanow khang tuang meeting khou na samei e, pui akhat rui na, hei Dolang Circle twmei pui ta khang di. Gaymei guay ta kadai ta sa na. Nangniw decision la tui la lou. Gaymei guay decision la la the, mei thei de, thei kai de, thei tu. Gaymei guay decision la sw the, aniu zauc khou ma. Ri sw bam puni, sw bam puni, la the. Praja ta kanmei tuang, chaeng gang puni. Ram guay ta sa gang bammei tuang leaders guay decision la suiloumei ta, ai tu kahaw e, meipui ta kahaw puni. Mandala nai tuang meeting khou ni, Noney area khou rui gangmei, pui akhat rui ma sa dam e. Tabui tuang ri cho, aniu sw khou tu bammei khou. Tingmik tuang buk tuang aniu pa tu pa zam ta bammei guay tu, tabui tuang bu khat tuang, tingkum tuang ri sw ta bam khou. Pou kanang lou kum ta bammei, murok lou kum ta bammei, lut nana, na, daw kanang lungc bammei aniu tu, ri sw khou ta samei tu, mei tu ganv sa hei tuang tuang lat bam mei guay na, nuhmei, nuhmei, nuhmei tuang tuang tun khou sina, pui guay ni ding na sa bammei. Mi the taw nai na bammei na. Hei zaeng rui na, sa bam tuang e, India mei guay kani, aniu samei bam e, kumna sa hei nam na bam, mui bam nu platform tu bammei, AK Mishra bam sa tu, talk tu, talk sa tu, official talk tu le na. Nani mak e, nangniw chopper ti, khat ti, helicopter ti, mei kai tam, kabam nung e. Naga National Movement, kata khou ta khwang tu solution ti ni nge mi lo. Mui wa ta khwang tu solution ti ni so tuang e. Khou ti ti meng sw na khou e, ta khwang sw ti meng sw na khou e, katuang praja guay ta khou e, adi praja guay na tuang kai ma. Nagamei nunc kene, nu sa. Twmei Nagamei tuang lungc cham sw na nunc zauc bam tho. Ching ching le le ke na sw bam de, mei ram ma. Mei ti tu Nagamei tan bam ni, cham cham na cham bam ni, hei twmei how ding de. Khou nang tabui sa dei nai na. Twna ni kumna bi na ni kumna bam tuang e. Mei ni sa e na sw kan da panty ka tu humanitarian ground khou rui na consider sw bam tuang e. Kata political movement khou success sw the, sw mak ge, kummei tuang ra mak ge, India mei ti ni tuang ni mai. Ti mak khang tuang ni mai, nuna tuang gang ni nuna tuang la de ke tu, tau swna tu, panty hei, tau tuang panty kumna lungc bammei zaeng rui na, kakai, luang zuanmei na tu, kaimei ding cho twmei tuang luai khou swloumei tuang la de, kani kumna sa dau na ni, kumna gang e. Okay, gay kamei tuang lam, kum ni kumna khou tu, kani sa e. Ki tu, aniu nuh ni makmei tho. Mi tuang kakai gangmei tuang chaeng ka khou tei. Nangniw Tamenglongmei ding cho, Naga movement kahak thaumei thu, twna sa kamei tuang lat khou rui na ai, alung khou ai, khip twmei thu. Nang Zeliangrongmei tuang maansei guay rui na e, Nagamei tuang movement khou nangniw pupouc Haipou Jadonang na kanu rui na kahak khang kum ngam tuang ning e twmei khou, kamei kalung ningsing rui na chakhwang sw cham ta khou thuanc ku tuang khwan ni thu. Tabui tuang kaeng khou ni katuang kaeng khou de na khat sina, kamei theihmei tuang tingmei khou, half flag sina zay thauna, nang ni flag mu mei si tan thauna, chakhwang swmei tuang tan khou, talou bo, mani na si kat ta bo. Mei tu ta na. Kum nu guay, Zeliangrongmei guay, Zeliangrongmei tuang interest khou tat ngam tuang the, Zeliangrongmei tuang political movement khou meic guayna chwn cham na cham na tat tuang the tw ziam e, thiam ngam swna khou e, sa thuan lou ma na, Zeliangrongmei de nu Nagamei tuang movement kahakmei ta khou e, khuay dui taina khou aniu lat sa bam mai na. Nui na khou ni salou twmei tu khou, bana Zeliangrongmei guay khou, guay chang zay ki, zay ki lou ni ne. Mei hei aniu zam lou lou ha. Salou loumei tuang twn ni, huk, huk, kabu bam tat tuang ni. Gay e, aniu ta thuanc kuna salou bammei. Aniu pupouc, aniu tuang leaders nai tuang bam tuang e. Mak tuang khwan ni patlou bam taram na. Tiki thu, Naga tuang national movement khou nangniw guay rui kahak khou tuang de twmei tuang kaling kuna tu kamei tu mathang mathang kangmei ning tuang ni tu kahu siak raymei pu tu khou, tabui sw de khat si chakhwang swmei tuang tan khou talou nu na zau tu tuang e. Mi talou bammei kaba thu, sa thuanc na le aniu tuang maansei ta ke, kathai zay ta nu khang, pin ta nu khang. Zeliangrongmei ta sa thuanc bam di ding ke, uncle mei ba thu ta sana, NSCN kum kabam lou nu khang aniu ta sinsw tuang e tu pla di da. Mi tuang twn ta tei de ai counter sw bammei thu. Kamei ta nung hungmei tuang nai na ai, sarai nungai tuang nai na ai nu sa bam taramei tu pla de. Mathang mathang gang de. NSCN 1997 tuang 25th July khou ceasefire sign sw tuang de. IK, Prime Minister IK Gujral de khou. Kumna kha tuang first talk bam kamei hei, 1st August 1997 khou bam tuang de. Mi tei kahak thau na sai, mathang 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 talk sw kamei 29 years ceasefire tang de. More than 600 rounds of talks di ni sw bam na. Aniu rui 10 rounds of khuan bam khou. Kaniw rui more than 600 rounds of talks. Tingkum se sku tat kanmei tuang lung khou. Mi tuang katuang failure tu check swmei kan katuang suaimei na ta zauc na sa thaymei. Kamei ni ti tuang na sa ni ta ba tu. General tu Indian Army khou surrender sw mana, Indian Army, I mean, Government of India bang khou surrender sw kamei group ti the, sa na. No, kamei ni tuang na sa ma. Mei tuang point tu ai tau ti ni. Initially, Government of India khou surrender sw mana. Mei tuang tu tabui cho. Tau sa bammei tuang point tei, 25th July 1997 ceasefire sw ma le na. 1st August 1997 khou first talk bam kai kamei, kahak mathang mathang kai tuang lung khou. Kaniw tuang agreement bam rui kamei tatuan ta kamei tuang puat. Kaniw tuang principle kaniw rui dingloumei thu tabui. The talks would be unconditional. Hei de. Condition na nung hei tu pla ta unconditional na tu. Ram khat dat khou ai da force swmei tuang. Mei khou kum ni na de mei tuang sw nuh mei ta nga le na. Asai mei tuang tun tuang condition akhat khou bam the. No separate flag and no separate constitution. Mei khou tei bu tuan na mak tau guay reng ding na. Mei khou e, mi tun di khou bau na bau na unconditional talks sa le ka sai mei tuang tun khou unconditional le conditional le tha le mak twmei talks ta ki talk tu tu bam lo. Bau loumei number one mei tun di the. And number two, the talks would be at the highest level, that is Prime Minister level. Prime Minister tuang level khou pri ha de, kau liangmei tuang thak khou twna sa kamei tei. Prime Minister le Naga pri ha bam bo. Mei guay na howmei tuang lat de play da. Hei ai dam na sa tuang lat de play da. Highest level, Prime Minister tuang level khou pri ha khang nung na loumei puat tei. Asai, ZUF khou mei lam na rui na, ramei pu interlocutor, Ministry of Home Affairs twna appoint swloumei, pu ta pu di na kamei ni ramei. Ta kamei tuang ganv khou tei, AK Mishra rui na, interlocutor swlou the. Asa kamei lung khou, ta kamei tuang ganv khou tei, Ajit Lal rui na gang dana, tau hei, interlocutor gang sw bam the, North East tuang advisor ni sw lut twna. Mi tu kuda de twmei ni ara dan ma. Pari ra pari tu ya sa kamei lung khou kaniw ne. Tingmei tu fix swmei. Lap tu tingsaeng na gang the, bamlou reymei tuang interlocutor ta kaniw nungai mak ge, kaniw ta interest khou swlou mak ge, khanmei twna. Formal talks bam dangmei tingsaeng na gang tuang twna. Asa kamei lung khou bam dang kaniw tayari swna bam e twmei tuang kuan sw e. Kum pat puni so zauc khou, tiki thu. Interlocutor pung bam ne, group bam ne. There is no, like, there is no separate constitution. Tam tuang la bam tu, kai na mei tuang la bam. Akhat. Swna, aniu ruina talk ta bammei tuang lung khou thu, kumna how kalou e twmei tuang la bam ni masalou nimei tuang the. Prime Minister tuang level tu, tu dalou tu tina. Ka dau ni, saloumei tuang la ti thu. Hei de, surrender number 2, kaniw. And surrender number 3, mi tu tabui cho. The talks would be somewhere outside India or in a third country. Tama. India peng khou pari ra ni de. India lung khou pari ra ta, sa bammei India lung khou se, taw ra bammei khou. New Delhi ha, kati Nagaland se na taw ra ma. Mi kathuk na sa ni bai ni, lung ni nai lung ni ka tau. Ni thau so surrender sw India mei tu khou khum kai ni tu plan da. Le tu within Indian Union tuang pari ding ra bam ma. Indian Constitution bang nung khou Rani pui khang, Rani tuang title tiilou kummei, award adu tiilou kummei tuang title bang khou ta sa katau kana guay ta third class tuang status khou lou mei, aniu ta ni Rani ti tu Rani tuang status khou lou, Raja tuang khou ni Raja tuang status khou lou katau kana guay ta ni tu plan na din aniu tuang la tu. Kamei tu India bang khou bam ne samei pui ne. Kumna taw samei tuang kathumh points kathumh ti kamei thu kai na ma sa India mei pu, pu kai mei pu, India mei surrender swmei hap sa kamei tu plan di da. Kumna aniu kau kata di, ye du ya tu kum tuang the, Ilenglongmei guay tu India na kum bau lou katuang de, nation ta duan tu nang ta sa bammei plan di da. Mei tuang comparison tei nangniw ni thay gay na, kumna tina meic guayna khou salou tuang e, mei kumna salou nimei tuang e. Zauc tu NSCN tuang founder khou, Isaac Chishi Swu ti ni, president chairman na. Kamei san sina mak kai kan the, nang dau panty ni tang na. Kana swna bammei steering committee khou bamlou tu, Kilonser Phunglou kana bammei, Ikato Chishi Swu hei. NSCN tuang khumei, daihmei, khiakmei rui ai how de, ai mei tuang bam the, pak katuang ning cho. NSCN ta patlouna, Isaac Chishi Swu na. NSCN ta chairman pu na, Ikato Chishi Swu ni ha. Hei e ta plat re. Khou tabui tuang adih lum gay na aniu. Bu dai ta zauc, na zauc bam tu NSCN ta plat ta. Lou kai lou ku plat ni, fact, fact, kaling, kaling de plat ta ni ta bam na. Na, guay kala kala manu guay rap thay mana, khat ta lou ti gay khang kum, khat tu gang ti gay khang kum, na pat pat tu kum, that is another case. Hei tu galau guay tu. Dina, aniu ni padik nai bam kei mei lai kado. Kaniw ni padik nai bam, khat kami khat kami nai bam. Ita top brass swmei leader akhat na. Katuang phay ding kalai kum samei tu, tabui kum nai kum cho. Aniu zauc pey na, kumna nai na, bammei tuang ni the, tuang nai bam na ni, kumna sa nimei tuang ni the. Zauc khou, ri hei tau, gang ni the, issue krang kamei tuang, agenda kathumh nai na kaniw ni tari bam ni. NSCN hei suan kai the, Government of India rui importance la mak thau the. Kum tu pi zaeng rui na aniu ni tam ta bam de, Nagamei tuang praja guay rui na aniu khang ding na bam de, sa tu liang ni tuang. Liang ni tei strength ram guay na hei kumna suan kai de kum tan na. Kum tu pi zaeng rui na mei ta tei tina renew sw danu khang, katuang strength ta tei regain sw danu khang, tabui sw khou tu twmei, phay, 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 phay na phay gangmei na puat khou tei. Sa rap rap na sa e. Tabui tuang luan kan sa luan na. Agenda kathumh kaniw khou nai na. Mei khou, number one thu, suanmei NSCN ta tang thau rang sa di thu, mei khou di nai. Naga na na azu, ching ching azu. Ai, aniu Naga na khang ding di hei, ban phuam ting thaumei tei. India mei khou lian ni tuang kamei. Mei khou lian na mei khou tabui tuang thiak khou, NSCN na kabai, lu gu na bai ta thau lam tuang. Ai support sw di hei, kathin thau lam tuang. Mei tuang formula di pa nu khang de, nung tu ri tat kana kum tu ri na, saruang di ga, adu ada volunteers organize thau tuang nang chu, ri, ri di nap mei ga nap la re. Kaba khou, ri swmei twmei thu, mi sam khou di ri sw kani di thu, karuh khou FIR lodge sw kani. Kalam thu, illegal tax mei kakha thau kani na. Kakha zi makmei tuang tax kakha bi e. Khatni, silakmei tuang tamei, mei sin bi e. Automatic tamei sin dau ni. Unauthorized weapons mei sin thau ni na. Mi pu guay ta khou twna paklouna aniu thu, tei tu kai bam mak tuang thu twna, NSCN khou tiigutlou dut dun lou khang, asei volunteers ta tu ching ching organize khang tu kaniw khum lou tikailou khang phaan ngam tuang game e na kala ta. Mei proof di, ta kamei tuang ganv khou ni 1993 tuang Kuki Naga tuang communal conflict naimei tuang ganv khou ni pat kamei tuang puat ni. Naga Lingga organize lou ding the. Swlou kan meri loi a. Talou dat bam ma, mei nunc guay ta NSCN khou gutlou dut twna. NSCN kapeng kan mak ngammei ganv tini ri phaan ngam tuang de. Thanna thay khou aniu. Kuki Naga tuang ri the ta nunc theilou ni kumna khou mei taw taw tuang ni. Kabak swna thu, NSCN hei split sw pat tina. Khaplang le, Isak Muivah khou rui kanei tam ma tuang 1988 khou tei. 1980 khou Shillong Accord in 1975 khou sign sw tine. Mei kan nu ni mak ge tine NSCN ni form sw tine 1980 khou. 80 khou form swmei ge Isak Muivah ni sam de, Khaplang ni sam de, kanu group khat na swna form sw tuang de. Kai gang na mei tang ti kum ta sap tang 1988 khou kanu kang nu na khou ra, Khaplang ni group khat ta, Isak Muivah rui na group khat ta, kanu kang pa. Khaplang rui tan na Eastern ta khou, kanu bam ngam aniu ta tui kha kai tu, Southern ta khou. Kum kang mei khwang namei ta form lau ti mak la ganv khou. Ram khat si nang kummei, zauc zam bamei na, Nagamei na khat ta, kaumei na ni Moreh khou kagit la ra. Kum sa ni guay na, Nagamei ta action la the. Mei sw luai thau the. Aniu ni han nung mei ta mei tuang ni. Chandel khou thay mak ge, Senapati, Ukhrul, ramei ni Tamenglong, mei zat tu nai kei tu na pla ta. Mei ti the. Kumna le kina, ganv khat na zaeng aniu ta zat tuang ri tiguat tuang le kina. Kaniw thu nungaina bam dat la khat. Khou aniu rui tingmei pum. Mei khou na khou hei kana bam tuang. Gari thui kai na bam tuang. Tau zaeng kiang kai na bam tuang. Court leng kai na bam tuang khou. Kakai le hei no, na kaumei guay le khou. Football, volleyball, plum na khou tournament le khou di kai na sadi bam tuang. Mei na, kaniw ta mentality la tini da. Hei kum nga mei tuang ri khou ti organize lou tuang Lingga tuai tuai. Kaniw la dut tu ta kani na. Mei tuang style sa sw de ni na ma na. Direct ITU sa ti lam tu. Ta ni mak tu. Ri tan khou na organize lou ma le na. Kaniw tuang mei ti guay tuang sa mei tuang policy number one ni ta pla ta ta. Number two kai dat kai khou. Zeliangrongmei tuang political movement hei tingmei tingmei kum mei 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 kapat ku mei mei ta ngau na. Peyna ningtingmei leaders peyna nai na NSCN tuang. Zeliangrong tuang political movement ta tingmei weaken sw khou sa ni tho. Akumhmei tuang thiak sw ta so. Ngammei kam ti mak ti tai mei na aniu ta. Zeliangrong na ta front mak ni, Zeliangrong tuang issue mak na. Zeliangrong ta suai ta tu na. Kaniw rana suai ngam mak na than sa. Kalam lou 2011 nung kum form swmei tuang nganv khou. Zeliangrong lu tuang katham ai lou kani tang sa rang bam tine. Sai tingkum lu sw ku tang tina. Ra zialou zeng pui e. Aniu ni aniu ngam nai na, hei na, tan na, bam tuang ra pa kina. Tang suan na muai de. Kaniw sa kamei tuang lat ti lat le. O tingmau kai ra khou tu lu pak na mei ni kagut ai tat tu gay na. Zeliangrongmei leader khou sa. Tabui kang tu kaniw tat bammei khou. Twna sa ta ki na, Zeliangrongmei tuang leader khou rui na, kum ti ding thu. Hei ngam mei tu gay na. Zauc na nunc ku ne. Mata khat ta kaniw ningmei tabui nai cho ra ta khou na sa na. Permission la pat la gut na kumna kaniw sw the. Kaganv khou tei NSCN-K le C le IM hei Zeliangrong region khou tu akhatna swna samna bam e mei lang ta. Kaniw kau phay thau bat thaumei na. Kaniw dungc tin ngan ka date 10 phau tu ultimatum tii ro khou. Sai ZUF khou tabui cho. Han ngang mak kum khwan ni tho, sw ta de. Han ngang the, han ngang mak pui ra de. Twna dingloumei tuang. Date 10 khou, March 10 phau, dinglou tuang na 2011 tuang March 10 phau khou. ZUF khou phay thau, phay ba kai la khe. Sa ta tho, twna sa mana. Twna lungna, Zeliangrong tuang leader guay khou tho. Sa tang the aniu khou. Nangniw ta date 10 phau thu kaganv tiilou kan the tu e. Mi lung khou aniu sw wat khou sw riu na pari ra khou kai khou tu tei, lwmmei, aniu sa tei. Lwm mak tuang sw riu, aniu salou mak mak tei kai the. Gay the, mi tu kabam. Chak tu fix swmei. Tingmei ni fix swmei. Date 10 lungc khou kabam samei tuang twn sw riu tu khou twna bammei tuang ganv khou. Tabui tuang date 10 cho, date 5 lungc kai katham khou tuang pla di da. Hei tina, tau ni, gay gay, khou bam dar khou ram khou twna, mei kase khou pau ti gang e. Gaymei hei khou ni gay pla, gay na bam khou twna sa bammei tu, gay mak e tu. Leng nang kumna pang nu nu na, sw riu ra khou, pari ra ra khou, kapung e twmei tu khat e. Terms and condition ai ti ni. Mi tuang terms and condition tu ni, piu bu tei sa ni tu, gay mak e pari ni ram de. Third party kazauh na, or kathai kazauh. Kei tu ai ti bammei zam terms condition tu ni, yes, tu hei ta. Twna, salou na hei puni kumna bam bam e. Gay na ni, gam bam nu e, gay na ni, gam bam nu e, hei tu another, aniu zam topic paeng khou bam kan sina tu pla ta re. Hei tini kumna, tina sa tau ni mei tuang the. ZUF ta ti sumut the, sa ti tu, Zeliangrong Pui movement ti tu. Suai Naga di da. Issue khou tei mei guayna lwmlou dat na, na pak tu, kapaeng kan sa thau mak tuang, kamei tuang kaniw tuang. Kakhat mei na. Liang sai Nagamei rui kai, Zeliangrongmei rui ku twmei liang kaniw sai hei. Aniu ta tiat dau si sui sui na, kaniw sw bam tuang na. Bai bai, mei group pey na pat de, mut ta ngam kani na. Chandel ya tu kumna, Umla tuang group the, tuang pai ka the, mak ta ka the. Sai KNO khum khou bammei tu e. Kaumei nunc group khou. Chandel tu Naga tu bam tuang the ni. Umla, Andal, Maringmei nunc bam no. KNO khum sai bam bammei na. Hei khou tabui tuang la kaniw sa ngammei bam sw pla ta re. Pakans Army ta khou Andal guay tu underground group khat siam thau e. Nai ngam mak ge, mut ta no. Senapati ta tu, People's Support Group twna khat palou e. Mak ngam ka de. Kalam tu, katuang historical background mak nunc adap tuang sina. Katuang political issue pursue sw nuh e si. Kum de na. Hei zaeng kamei nunc tei importance lamei na, NSCN tu na, o, asa lam na ka thuat na ka nung de na ka kuat pa na. Ba, Zeliangrong na nunc kam thau nung khou. Khan ni kamei tei mei na mei na na, ganv khat phai sing khat pat ta, ganv khat phai sing khat pat ta tuang nung ni. Chek chek nung nung. Twna kaniw bam du phai, Zeliangrong tuang ni da guay tu, sik chak tak ti khou nung na kaniw tuang. Sa dai guay na. Akhoi ni kri tou lei bra. Ang kri nungai nungai ti hai tu khang de. Wakhan nungai tang si chian tu nungai nungai na. Zi mana uncle mei ba kum ta pat ta bu, ta pat ta bu na, ta tham ni sa. Kalam dok mei, heng hou na. Katuang vision mei na kau na, rap thay ni ku na. Because, sai tat pat kamei na nunc na, isam sam ni ilai lai na han ngam kram mei sa mei heng hou na. Han ngam ni kaba tu, Nagamei na issue kabu ni tu ngai na, mei kuan na pla ta. Hei kumna bam tuang e. Bai na ai tu kata tu thuan kuna bam e ta. Hei kumna tuang leadership ga hei pa, pa kram e na, bui ba kumna. Bai na principle na mei sai khat na. Kalam tu, ai surrender sw kram mak ge. Ai surrender sw kram mak ge. Thai bam de hing bam ne. Shillong Accord ta ku nung mak ge twna sai ai, gangmei tuang, ganv khou tabui tuang, akum India mei kum khou ai, bou kai luna ai kumna sign sw bam cho. Lei kani tu ai, ai chik swna. Lung ai thang suang thu. Solution khou la mak na, matai kani de. Ding mak na principle tu, maansei gaymei na katuang principle. Lei twmei tuang tun ni thu ai kata kumna, tun ku thang zing bam na tau na pla ta. Nang zat ta, aniu ai thei kum kan sini, nang tuang zat zan tu na kumei pu pu tha nang hei, ding gau, ta question sw di gau. Tabui zauc tuang answer samei tuang nganv, tei nang katuang principle nai na gau bam na. Kun pui na. Kalam na, maansei ni chu tuang panty, tei kamei khou. Thousands, thousands ni na. Anu khat kanei thei kani tei, pung ru thei kani tei, mei tuang tun mei thei sing kan pa bam la di na. Naga National Movement khou thei kani tuang sing dou, some thousands ni na. Mei tuang pau thau puk ka. Kamei surrender sw di tho. Shillong Accord ta nung mei ta kamei pak pat na le na. India mei tuang ku sai. Accord sign sw di tu kamei thi ne. Zan tu ma. Sau ni mei mei hou na. Kani mei guay sau ni ma. Solution khou la mak khe. Kani mei guay sa, suffer sw na lung kha. Lak khe. Kani mei guay tabui sa na. Mi khou kamei. Bai bai na za le kumna kum sa khou tho. Pai na khang decision la simei tuang. Phey ding khou thu bam tipi zaeng rui na kamei ni, dingna bam tuang the, katuang principle ta aniu thuanc kulou khang nai de, nang sw kandauh tuang panty, lungctangna athuan puni dauh puni twmei tuang stage khou de the taw kamei bam bammei a. Heikumna bammei tuang ganv khou, aniu ni, mei thuan makmei samei khou, sat sina kamei khou aniu maklou thuan maklou bam maklou twmei ganv khou, Naga society khou pat puni cho twmei tuang tun e. Meic guayna phaeng kari ni bammei na, India mei ni mei ta zauc bam bam. Zauc ni mei zauc bam tu ki thu, aniu khang kuswna tu khat sin, mei sin mari khat sin mak e kalam thu aniu tuang, tat nimei tuang chaeng aniu khou clear cut aniu khou tatna bam tuang de thena, mei tana khat sin aniu khang issue ra mak e. Kummei sw ki thu Nagamei khou lat gay patmei tu hei another meic guayna khang kathuak kathak swnamei zaeng khou na, leadership zaeng khou ni, tabui tabui zaeng khou ni swnamei tuang phaeng howmei khou tei aniu kumna sana bam tuang e. Number 2, taw sa bammei tuang the katuang recruitment khang the. Pek kan suan kai ta biak mei khwanmei tuang taanv swna rih sw ni tuang the. And number 2 khou rui na, aniu ta tei sw mut khang political issue hei tina derail sw khang derail makmei tuang kamei. And thirdly, kanu sa mo chwn sa khat chamei mak ra. NSCN saruk kathumhmei bam tuang the ta. NSCN Hebron khat, NSCN Eastern Flank khat, NSCN, thow kummei abroad, kandih, kabam rai thu India pang tu bamna, by chance Nagamei tuang ceasefire khou abrogate sw nangna, or na mei political issue khou fail sw ni sa khou, sai North East khou India mei tak kai namei tuang riluan khou rui na kheng nam mana khou mut kai ti tho. Outside country tuang pang kan la na le na, NSCN tu mun hou pui zaeng kasiam khou tu na khang na, pak ta bammei tuang group khat, China le Bangladesh, Myanmar tuang matiang lana sw nuh puni twna zuang na bammei group. Katuang kathuk pat na taw sai na, mei nunc kam tang niang ta mak khe. Mik pang khou tei, praja guay ni ku suri tina nai bammei tuang nunc khat le khat phay thau pat thau rui ki, nang tabui zaeng bat kai tuang ding twna NSCN-IM Hebron ta sau de. Kalam khou NSCN Hebron kiam rui na East Flank kabam kat gay padeih ta kap luai tu pi zaeng na, NSCN cham mak kap la ta Eastern Flank NSCN khou zay bammei thau thau sa ti tu, Hangsi namei tei, Lieutenant General Absalom kaniw lam the ne, kapi class bam na hei khou NSCN sin pi khou special mission nang the du lou ma le na, tat kamei thei tu rau khat dat, nang nung tu khuay naimei nunc de, nang nung kum kei kum kei ta khuay ti rau tu tu phan ga na pi lau na khou tei, kai na kani na bam nung de na, ai NSCN hamh khe ni sa makmei nunc khou ne. Kei tu kaniw khang Hebron kiam rui tii pi bam thuammei ration nungc san ni tii na ma, promotion nungc san ni tii na ma, twna ma free khou pat bammei lam ni na. Mei nunc lam ti puan na ra, tu khou rui na, sansimei Doctor Bok ni masai padeih mak katuang na, praja guay sa thau the, tabui tuang zaeng ding hei thu, NSCN ni ti ding ke, heikum sw liu khat le khat ka khou twna, CSO guay rui khamlou tuang ning the, Tangkhul Nagalong rui kakhamlou tuang ning the, kum ni sai sw pailou na nangniw la ding ke twna Hebron NSCN ta tei sau di ne kani guay rui na. Kum ni zaeng rui na, Wung Tangkhul region tuang hei thau ka ding the, public guay rui na adi, mei zam hei riu ka tha. Sek kadai nunc kai adu, BS Atem kai kazam, Deputy Itong Kilon se ne, RX Raising kai sw ka ding the, Honmei Sam kai sw ka ding the, Anthony Simre kai sw ka ding the, sw kasi kai kamei de pla tei da. Mei zam rui na khou, kazam nang thau na mana mang guang ta bam ni the. Kummei tuang guay sw ma na nuh khang, tabui tuang thiak khou sw thau tuang e. Khatni, Litan tuang chaeng hei, hei dau tu Ukhrul na control swmei bam the. Mei ganv khat si khat thau sa ta mak khe bammei tuang tun khou, kaumei guay ding ding na. Ta ka na mak khe na kano. Hei chaeng rui na Tangkhulmei le kaumei rana kailou di tu, ram guay ni suai ngam mani ke kum di tu, Tangkhulmei rana namei cho Nagamei, meic guayna tuang, Nagamei tu meic guayna tu ke, meic guayna tuang ri ti guan na de twna mei tuang puan organize khou de mei pla di taw ri chu, karam thaumei pla di da. Mei tuang guay na thuk na kan sra Nagamei. Ku ri ku sw sa mat ta tuang nai tu zaeng no, Zeliangrongmei tuang ram khou azu problem pat ganv mat ta ni, Zeliangrongmei ni Nagamei ding e, ri ku sw khou declare sw ni chau pla ta rei. Ireng khou kauna sw kamei tei, KNF president tuang group le, Ireng tuang chairman pu le phone swna adu ada swna khou, tut tak kauna bammei tei. Mei na nang na Senapati, tau, si, Liak tuang, Kunsa, kailuang nai kathumh nai khou ta nai bam a. Mei nunc bam patmei tuang ganv khou tini, gang na kusi gay zauc mai le kena, kau nang kum sw bam tu la ning e, kum sw nuh e. Twna ku, Kuki Naga tuang ri ku declare sw ni sw ning e. Mi ganv khou kaniw tabui zauc la bam na sut lat de. Kumna sai Ukhrul khou tina problem pat ki, Nagamei tuang ri tigualou sw bammei tuang puat tu. Khat si accept swna na. Mi tuang the aniu tanna sa ni khou ni. Hei de Senapati khou meeting kau, NSCN mei chang tu, kau sw khou sa ni ti makmei thu. Civil organisation guay sa kumna meeting 24 April khou tei meeting kau ding e. Tamenglong ma le Chandel mei rui na, ri swmei zam recommend sw ti bang na, resolution la ngam mak ta nung the mei nai tei. Resolution la ngam tuang the ne, ri sw ro ho, open swna. Swmei bang khou the kanu hian la the twmei tuang khou. Resolution la ngam tuang khou. Chandel mei guay rui, aniu tu lungc cham na bammei kaumei le, Nagamei kakhou, adu ada misunderstanding ma chau. Thei thau ma na ni ma, kakhat ni ma kumna ri sw khou ta sa kha. Tamenglong mei guay ni sa tu mei the. Tau tau phau swna aniu khou tu ti kam ra nakmei tuang, chaengdui khou bam ni, tabui bui khou bam ni, hei kumlumei twmei tuang ni nai thuan ni cho. Twna sa ra khou tu bi zaeng bana. Decision la ngam mana, resolution la ngam mana le kena. Kaniw postpone sw dam tuang na meeting ta. Public meeting kau bam kaduai na, latding la khou sa ti nung karam khat na how tu bi zaeng bana. Leader swmei UNC rui na reorganize sw dam na le kena, meeting hei kham sw dat khou tu twna manding nu tuang na. Kumna tau thu, public meeting sw dat ram ke, ri sw khang decision la ni. Ri sw khang public meeting sw dat ram ke, UNC tuang leaders kasei le thow kummei, like-minded swmei, ri sw nimei tuang leaders guay lam na gang na le kena, ri sw khang declare sw ti samei tuang puat de, sw khang tau kalou khou kasiam na bammei na. Tau kailuang guay kaniw list bammei na. Naga area khou lukmei tuang Kuki nam guay tu vacate sw tho twna. Quit notice ti khang kaniw arrange sw bammei ne. Date zaeng sw lou tat mak tuang khwan ni thu, sw ne twmei lam lat ta. Kum ni thu, kaumei guay ni chamdan na ti ne. Nagamei mei khou sa pat ni sa pat zai. Aniu ni hit back sw ni. Nagamei ni, Kuki area khou lukmei guay tu vacate sw zaeng sw lou kai na na lou ni dam ni ta. Kung sai ni man ga tau sw bam ni. Ti tang ti pla dia ta sam na ni. Kai mun khou tina ding bammei puat na. Aniu la nai nu gay tuang azu, nu gay gaymei tuang azu, pari na swna ra bammei guay ta sai tu, tang na bam the tu pla tre. Mi guay aniu, tabui tuang decision la nai twmei tuang, la bam mai sa ni. Kumna red zone swna tau, kaniw tuang map, gui gui na red mark swna map, kasiam na kaumei kailuang guay hi ma, kasiam patna bam ni Nagamei guay khou. Kadai na, Zozang Cake, ta ti hei target, first target ti ne. Tactical point ne, Churachandpur ni gang e, gang Kangpokpi ni ta nuh e, Longmai khou Tamenglong thau dui la ni ta nuh e, even Jiribam sing ta nuh e, twmei tuang puat khou tei, Zozang Cake ta number one lou na. Zozang Cake tei hit khou tei sa puni, u tri peng ngammei tuang force khou na. Anu tu ri swna e tu bam duak khou a. Ito u thu kakuay thu organize swmei tuang team khat rui gang na. Zozang Cake tei, than hei lungc diam man hei, kailuang khat khou kathau ra, mei ram na ni, zauc bam ta ram ki hit back sw puni na ni. Mi pat pui gang ta aniu khat si kham ngam ta ram ni na. Mu ngam ta ram ni na mai ta. Ni mang na si aniu experience bam ni ram thau bammei tuang ai ta ta. Kai khat khou thau bammei tuang puat si mathang, mathang, mathang kham ngam mana, mu ngam mana, kai khou sw kau la de mei ta. Mi thiam tei kum ra aniu khou ni, asai hei, kai ti kau thau mak kha. Kai ma sw thanmei tuang, kailuang sw thanmei tuang, tabui tabui tuang ta ni ta lou khe ti thu, kau thau puni nguay the. Hi te, ai sa nimei thu, ri swmei twmei thu, right time na, swna e tu nam e, ping diam ni nam e, kung saimei support sw diam ni nam e, Nagamei ta lou kai diam ni nam e na. Kaganv sa, asai mei ram tei, zat hei kakhou taimei le, kung saimei kakhou pat kamei si aniu zauc, zauc, pian makmei tuang, ning makmei tuang ai ding e. Tingkum hei chu bam nimei ning tu, relief camp khou lou bammei tuang. Swm lana bammei ta. Pian makmei, pian makmei ni. Azu, ba kai dun kai ma. Tu khang zang kama kung kha ma. School kumei guay ta ningmei sw thung lou mak kamei tuang. Azu, mei guay na. Sen na bammei na phaeng how lou e. Asai aniu tuang tun khou ni pat da nang ni sa puni. Aniu khou thu kai buk kai mai na tu khou. Ring bam nuh e, thow nuh e. Area nam dai mai mei. Kaumei kailuang du mei guay khou thu, katuang safety kasek ai nuh e. Hei tu, katin katau khou lungmei guay khou ding thu, plat re. Aniu na khang khang mei na aniu. Zat na kaguay katuang interest tu zauc na aniu lat samei. Kage nai palam na so, twmei ta deng sa lum lo. Palam lo, tat kanmei tuang ri luan khou, 1993 to 97, sw kanmei tuang Ri ta, zay kailoumei taw phau kam mak bam hei plat di ta. Kailou kamei tuang mikdui guay taw phau phing mak bam hei tu plat di ai sa ni khou. Thau mei karam kailuang pat lou na pak ta kamei tei, han gang ni, han gang taw na bammei maansei azuh nai na khou. Hei kumna bammei tuang ganv khou, asei khou than than hei kummei tuang lulung ti tu, tii gang dana sw khou sa ti tu, aniu ni, decision ta lou ti tu aniu ni. Kum sa nai. Lungcsi ryanramei, thau kummei, suangduang makmei. Ryanramei tuang puarit phungna, mikdui kaina, lungcnimei guay tuang nuan ta aniu khou, kai luna sini. Bam puni e, samei tuang chwn ta, ai khou thu kumna nai. Hei ze, tabui tabui bam sini, aniu. Asei na bammei tuang leaders guay na, aniu declaration lamei ganv khou ni, nangniw ta nam pu declaration lamei tuang, lat bam ni ram mak ge. Resolution khat na thu aniu la puni, lamei twmei hei, tabui tabui bam sini, aniu thu, sw pui swmei twmei thu, right side na mak ge. Hei ze na, zianmei naina lung khang, khatni peaceful coexistence swna lungmei twmei hei, aniu kahaw e twmei tuang, latding khat thu aniu mala puni, khatni, Zeliangrong tuang political movement taw taw ta kaina tat bammei khou hei, aniu ni, ngasuang lana bam de twmei tuang, chwn ti thu aniu, nai e samei tuang, lianmei swna aniu, dui tuang resolution akhat, declaration akhat na thu, la sa khou twmei tuang la bam na ni kumna mei guayna kadi lou nimei tuang e. Pey khang, mei zaeng simei tuang pri, tuang ta kailuang tuang pri twmei guayna kumna howna bammei de the. Ri sw the. Thu ka mei guayna ri gang the, sw nina de, sw nina de, ri hei tu di ne. Sw nai twmei nai, sw khou twmei nai, ganv thu gang bammei tuang, Zeliangrongmei tuang leaders guay tu, sw nina de, ri tina, mei nai ta. Mei ti ta. Sw tuang twmei de gay na, zang sw ni sw ta ni mei la kuat pa. Mei nai ti ma kahak tei, thuan ta guay tina mei na. Gang tuang tina kathau tuang na bammei guay, kakhat bammei guay ti. Mei nai ti ma khak ti kau mei guay kai kathau. Sw kamei na ganv sw tu mana pang ngam ning ta lai kan khan ngam na. Thei, lam akhat na tu mei kailuang guay pap tam pa ngam de ne. Kum ti pi keng rui na, pastor rui na, karam, tum ta kailuang ta latlu na suai bammei tuang lu tu. King la mei lung, pey na tuang mei zaeng simei ta na. Akailuang ta, twna kamei rui na banlou na suan na ni. Ma, tam tamlou kamei maansei guay ta, ma tingkauh thangc na riu ta khou ta pey na khang. Zaeng simei lu sualou bammei ta. Mi khat khou, ri sw khou twmei guay tam ding bammei nai ta. Katang tam ding na. Khum khang na manung hei ta gang khou ta plat rui. Sw khou, sw khou ta kau bammei guay ta pang ma tu. Mei nai twna plat ta. Hei keng na taw taw mei. Asei sw khou, sw khou ta bammei nai. Mei guay khou, aniu ding puni zau tu. Bam tra mei. Mi zaeng rui how how mei katumei tuang twn khou aniu. Bau lou mei, mei tuang lai bam tei kumna salou tuang e. Kai kai khou ku kasei pri ra kan e. Ram, tumei zangmei tuang ni se zat bam tana huan the. Tina attention ni, tina, kana ni ma kai the, tina question hour ganv rui na, ma kaganv tini ma la sam ta khou, nangniw rui na confusion tina naimei, thalou nimei nai puni, o ham tei sa kai timei tuang lung khou tei, supplements lou mei tuang nai lung puni, ma program conductor kaganv, ti ti kaganv, tei mei guayna la suina lou lou pu, kaguangmei tuang nai, mi the aniu rui mandau, mei tuang nai tuang puni ma, mandau ta ni the, mei tuang nai keng salouna, khui rui na luaimei sw kan the, mei guayna ta, Ravguangc kan khou rui, thun ku mei ndau e. Thank you. Thank you, the, ani, saphau, saphau, swmei, chairman, ani, ganv, gasuina galo kan the, karu kani, Ravguangc tuang suaihiam dai ni, ilou studio, khatni sa, ni ta, sa, sw, sa, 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 leaders akhat. Sw kaniw khang kapanty lungsing kaniw khang Ravguangc tuang suaihiam dai ni, tilam sw tu, kumna mathang. Tau hei, kum khat ni kum khat, refreshment na ni na ni na ni. Ni chairman ni kum ni ni kum ni audience, kum ni kum ni kum ni na, tha lu ni, khatni, sa na ni mei. Ni nunc guay, sw kan ti lou lou. Nang tala nai sa ding cho. Nang tala nai hit sini sa ding cho. Aniu kha nai dap dap ni kum. Sa nai na tini na sa ni ga ding cho. Ni. Very, very good. Smooth. Smooth hak ni de. Tang tuang te khat teu lu. Di nau ni te ja ni. Ba khat sa ni ni ai the ko ta nu de. Wan sa lo khang ko. Mic thangmei ti gay mai si. Kummei kutun ti yo mic gay mai na. Kummei mic gay thu guang. Sa, dui hi, niu. Zang bam gat khou. Program committee de khang na. Kalau dui nai ni dai. Kalau kira ni na oi ni no. Kalau sa mi la na ai la bam khat ni dai. Ma, sa ni. Zeliangrong tuang post khang. Zeliangrong tuang future khang. Ramei, chakra kama, kaniw tuang pumtan, kaniw tuang ringting. Kat palna, kana rui bammei, ZUF government, kaniw tuang official, from top to bottom. Kaniw guay tei, chakhwang sw e, kaniw bammei, public guay tei ni, chakhwang swmei tau e. Kumna tau diu kan bammei tuang current situation hei, meic guayna, thayna, meic guayna khou bam the, meic guayna khou lungning khou katuakmei tuang, meic kummei tuang, kaganv, public khou confusion peyna nai bam ni zaeng rui na, sei hei, nian bam sini, ZUF tuang government rui na, kaganv dina nunc ti hei, meic kummei tuang interaction sa puni, meic guayna, hei meic kummei, kiu tabui tuang decision la cho twmei tuang, aphian kazat khang, meic kummei tuang program hei kasiamh bammei hei, mi hei, kumna right time, chukmei tuang, kaganv the na ai ni kumna salou ni e. Kumna tau hei Manipur khou hei, ni zauc ring khou, issue nai ni zat sin ni. Issue based politics. Sina tau hei, karing lou ni lou ni. Kumna mei khou hei, akai Zeliangrong ni, aniu ni, aniu tuang identity, aniu tuang culture, aniu tuang land, aniu tuang property, aniu tuang public, mei guay ti hei, aniu ni protection sw khang, aniu phayling siapmei tuang nganv e. Mei ram taanv sa khou hei tau tau hei ka ta san kumna present situation khou hei, aniu Taimei le, Kukimei, mi kanei hei, phey pat pat ta lou the, tingkum kathuk pha bam the. Mi hei, pat kamei ganv khou, kahouhmei tuang ganv khou hei, Taimei ni, Usaimei tei, ram ninglou mak e. Usaimei ni Taimei tei ninglou mak khou. Jati kanei hei ganv khat ganv khat ta underestimate sw kamei ganv pat tuang na. Taimei ni mi tuang Delhi khou tei, kabuk khou tei, tan sei lakh la, hei tuang beri na khou tei, han lung kumna krak lou ganv khou, meic ping ni rau kumna na, kum zaeng na, Kukimei thu rau khat swmei, hei the. Kumna sei hei mi tuang taanv hei, hei ba thau rap ti ganv khou hei, Kukimei tei kaniw ngam tu tuai ni ngam ngam twna, kaniw ryanramei tu bam the taimei hei, kazaeng tu kum rui na, bansei zat ni khat ta underestimate tu. Kumna tuang nung aniu 1990s ganv khou Naga le Kuki ta kamei tini, mei tuang genesis tini aniu tina kula tu, chairman sahab na ni kumna mention lou. Tabui ta kumna pa katuangmei ta, kalamei ta issue rui pa tuang nina, mei tuang origin ta phu gay bi ganv khou, Moreh ta tuang ni, Tangkhul ram tuang ni. Mei ti, kai individual ta nai, kumna tabui tuang issue rui cho gayna, zan na. Mei gayna, zan ta, zat ti guat ta bo ni. Zat ti guat ta ra, ti ganv khou, aniu Zeliangrong kahow, tu tui kahow tu. Tiki, final match swmei tu Zeliangrongmei tuang area kai na, khou kai ti ganv khou tu tu ka khai ka nai na khailou tuang ni. Tiki, hei gay kan khou, ri pui ri dai khat aniu Zeliangrong tuang area kai cho, hei kamei, aniu how ning the, aniu ni sakri du tat the. Ri phau aniu tat swmei nai the. Mei zuk sana puna, hei cha mak ta ni, tabui tuang post kha, kalam mak ni, tabui tuang agenda rui sw tuang, kalam mak na, pangmi pangma ni, Nagamei ti tei kum ni tei khou, ri sw tuang ni. Kumna kahow hei bam tu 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 rey rey na tuang. Kala la chairman sahab na sakmei ta, lita sanei khou ma tabui a tau kum tuang ta ni. Khut rui kan kai, kan kha di luan lagi na, volleyball match ni na kumna, mai na kumna zero sin lou ni tei. Aniu tuang ni thai ni khou hei, ri pui ri dai niu, Churachandpur ram tei hing liak le, kai Tamenglong sak ni Noney, mei tuang, aniu tu, sa tu. Kukimei sa puna le, aniu tu lei le border sw bam tuang. Khou hei kai, final match ta, mi hei sa ni. Aniu khang tabui tuang benefit nai khou, mi, khan zam o. Hei tau pupou hang hang, pat tuang la kummei, lou lou pung na, mei kasau thau a, tabui tabui kati ta aniu, mei tuang ri rui tu kai na la dat aniu sw ta. Sw ni sw ma. Zauc na na, zauczi kanei mei zam, thiam ma ta aniu gay na, mei tuang ri tuang kum ta ni ma. Kumna sei ni, aniu, kakhan chuimei ta, same case aniu kai dat le. Aniu, kakhan zauc tu. Tau, sei Zeliangrong na ri sw tu bam bo. Thau ni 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 press bam bo, khat swmei na. Tiki thau ri bam sw dat, aniu, isa la la, ri bam sw dat na. Sei, Kuki, Meitei, ethnic class, aniu kapat bammei tuang hei, tuang thum ra, tuang thum. Tang na ni. Mei ni, i dai pat na, escalate mei tuang tension hei, ethnic tension hei, kum dai pat na sei. Naga, ta pat dat sw na. Ni. Tiki thu, aniu bam khou khat sw ni e. Kla sa the, Chandel ni na khat problem. Tamenglong ni problem a. Ni tan khou. Zauc bammei na lang khat tu so, torchlight sau na. Ai, tu pan na, si ma lang sa, torchlight, ka tu bam khou ta, di khou na. Khou tei pa, kai tei ta, issue guat, ni. Ni problem a. Ni mei khou ni problem than kai ni thu. Kahun nunc pat ni tuang ta, same case ta bam na. Mei hei, mei guay ni kum ti ro. Kumna ai ni ni thu, aniu Zeliangrongmei na nang thu sei ni, ai kumna, ri sw ni bam la gay ni. Ri sw nimei na nang khou bam ni, ri sw nimei na nang kai tu ni. Ri sw ni bam la gay ti, WhatsApp khou thu dai nang thu, ri sw ni ni tu, ai ri sw ni ni de WhatsApp khou thu. Peng pa dai ri sw ni ka tu. Hei. Kumna ri swmei sa mei agenda kai bam puni ri sw de. Individual na kai de nai gay bammei zaeng ta ri sw nam na. Kam cho. Ai kai lou khou. Asana puna, anhai kat khou lou khou zan di de. Akai na ta ai pian ma. Kamei ta asai ta ai pian ma bam ni na. Mei tuang conflict ta, mei tuang issue ta, thana guang khou, pri khou, thana guang khou, zay pat nung na. Charuang khou zay pat nung na. Houkum area khou zay pat nung na. Mei tu, akai sana hei, akai khou pri na ni. Kumna, individual matter hei society khou ni thung pat nung na. Kum zay khou sai pat bammei ni, lam kham ni de. Kum ni thu, Senapati khou, function khou, ni, liang liang khou, land issue ni cho. Land issue, land problem khou, Kukimei le. Twna, kai Zeliangrong na le twna. Kai pat pat pat, rui na, sum tang le. Land issue khou tu. Naga tu issue ti the na. Mei guay na, pulong tuang khou declare sw, declare sw mak na, ni. Kum sei kala na tuang, ta ba na slide ta ba lamei zay khou hei, ni o. Naga as a whole, mei hei, issue ti guan na mei tu. Ai tu mei tuang tu, atuang individual, atuang personal interest ai tu mei tu kahaw mei, ai tu khan, khan tu sa mei. Kumna sei hei, Second World War tang hei, Second World War tang hei, kandih hei, suri sw dam khang twna non-aligned organization, non-aligned countries form sw dina, sw de. Kumna ki, nei khat sw dam ni tei twna, kakam kakamna, nuclear warhead sw kasiam de, kandih hei sa ni. Tingkum rek saruk rek sanei, Second World War tang hei, kandih, kakam hei, ri, puat ri na kasiam sw ni. Kumna zaeng sei hei, ri khou twna ni. Tingsaeng, tingkum tingkum preparation lai dina ni. Ri puat ri na kasiam dina. Sw bammei ni hei sei sw bam the. Sei hei global war khou, katuang bam the. Russia rui Ukraine sw bam ni the ni. Kumna tei USA versus Iran, USA Israel versus Iran ni. Kumna tei neighboring countries nunc affect sw bam the. Mei tuang ri khou, thau ngam, thau ngam ma. Russia ni Ukraine la ta khat si, ta khat lam, ta khat lam na. Underestimate sw na. Ai, thau tei Ukraine la khat na, sw tuang ti. Sei luai ku da. Luai ngam na ni. Thau khang ha, Ukraine ni ha, Russia ni ha. Ni. Kumna sei hei, aniu ni, ri hei thau ni hei. Aniu Zeliangrong khang ni ma, aniu tuang opponent ni ma, tuak nai kha. Ni, tuak nai kha. Ma ni sing kai de. Takmei tuang last, Kuki Naga tuang ri tu ta, kum sa na ma bai e, ai sa guay ta de. Hei, kumna, ai thu ri sw khang thu, si kam si khou re sw pak e, kumna ri guay ni khou. Salou ni e, kumna tina, ai question khana, zianmei, Judge Government khou ai question khana. Sw ni e, mei thu tau hei, riu hei, sa kumna. Ri samei hei, tu sw namei tuang, kaganv ram gen guayna peace. Normalcy mi hei, aniu maintain sw tuang khou, mei ni kani ze thau ni karian the. Kumna tau, tau ni aniu Zeliangrong area khou hei, sei, akai, alau nunc ta Judge Government, ZGF, kaniw ni, ri, kaniw interest na kham mak e. Kumna ti kam hei, aniu sw zay na bam khou, mei kumna, peace maintain sw khou tu bam de. Ni public kum bam de. Ni, mei kum bammei ganv khou hei, sei, aniu tei dei kai ni ni hei, aniu how far, aniu tuang, kum sa tu, neutrality hei, kaniw recognize sw bam ni, kaniw regards, tabui khou regards aniu khou nai bam, kamei ni, kumna thay ni e, kumna la la sa tu ma, la bam tu, aniu tu sei hei, la kum guay thu, ri hei, aniu tu sw lak e, aniu tu peaceful e, aniu tu peaceful coexistence mei khou aniu bam ni de, ta aniu bam tu. Kum le khou, khut khut khou, kum le tian khou, gang slok ha ni. Khou kamei, public ri kamei samei ni. Khou kamei, ngam kai kai ri, kum le tian khou gang slok ha. Kum le khou hei, aniu kum bam ha. Ni public ni kum bam ha ni. Aniu tu peace, peace khou ta aniu tu, mi bam, mi bam khou tei aniu kumna public mandate sa ni, kum swlou tina. Aniu tu pi swna bam de twna, aniu phaeng na bam puni. Kumna tuang, mei kumna tuang situation hei, chang kumna, kum kaganv gay ni na, ganv ganv khou. Aniu, kumna tuang, phi bam khat tu, bam bam cho twmei, mei question khat, kanei hei, ai kumna, bam